Namminersorlutik Oqartussat qitiusumik allaffeqarfiani qarasaasiani serverit ilaat unioqqutitsilluni iserfigineqareerneralu kingunerisaanik kommunini pisortatigut ikiorsiissutinik nuussinissaminut akimmisaartinneqarput. Kujataani innuttaasut ikiorsiissutinik kommunimit ataasinngormat pereersimasussaagaluarput. Kommune Kujallermi tallimanngormat katersinneqarpugut tassa systemeq, økonomisystemimut, tassami banksystemimut akiliuteqarsinnaanerput ajutoortoq. Inuugujoq, illoqarfiit sarfaarunnerisa nalaani asaqatigiinnerup qanoq kinguneqarsinnaasorineqarnera pillugu unnuk manna Qanoruumi sammisat ilagissavaat. Isiginnaarluarisi. KNI-p sullitaat suleqataallu mailinik ussiiniutinik nassiussiffigineqattaarput. Sillimaniarnerlu pissutigalugu KNI-mi mailit mailinullu tunngassuteqartut tamarmik matuneqarallartut KNI A/S-ip pisortaanerata Jeppe Jensenip oqaatigaa. Sillimaniarneq pissutigalugu KNI A/S-imi mailit tamarmik matuneqarallarput. Taamaalilluni pilersuisoq Polar Oil aamma Neqi A/S mailinik matusinermi eqqugaapput. Suliffeqarfimmi sulisut KNI.gl aqqutigalugu mailinik nassiussisinnaanatillu tigusaqarsinnaanngikkallarlutik. KNI-p mailii qanoq iserfigineqarsinnaasimanersut susoqarsimanersorlu massakkut sukumiisumik misissorneqaleruttortoq KNI A/S-ip pisortaanerata paasissutissiissutigaa. Mailit ussiiniutit KNI-mit nassiunneqartutut allaqqapput. Maililli nassiussisua takugaanni KNI-mit nassiussaanngitsut takuneqarsinnaalluni. Ippassaq ualikkut mailit ussiiniutit arlaqanngitsut nassiussuunneqarsimasut paasineqaqqaarpoq. Ullumilu ulloqeqqata tungaani mailit amerliartuinnartut nassiussuunneqartut paasinarsivoq. Det vi oplever, det er, at der er nogen, der har fået adgang til vores mailsystem og tager enkelte mail. Mailigut iserfigineqarsimapput. Mailillu ataasiakkaat inuit akunnerminni allaqatigiinnerinik imaqartut mailimit allamit linkimik toorfissalerlugit nassiunneqaqqissimapput. Taamaaliornikkut paasissutissanik pissarsiniartoqarluni. Mailit taakkua ammarneqassanngitsut imaluunniit linkit nassiunneqartut iserfigineqassanngitsut oqaatigerusupparput. Man skal ikke åbne de her mails eller links. Atuisulli ernumasariaqanngitsut KNI-p pisortaanerata nassuiaatigaa. Ja, men til kunderne har det ikke nogen berøring, fordi det er vores mails, som vi kan se, der er blevet berørt. Så Atuisunut kalluaanngilaq. Uagulli mailitsinnut eqquilluni. Taamaammat KNI-mut mailikkut attaveqarsimaguit mailimillu nassinneqaruit taava kiminngaanniit nassiunneqarsimanersoq takunissaa eqqumaffigiinnartariaqassavat. Hvem det er, der afsender de her mails. KNI A/S-ip mailii qaqugu tungaanut matoqqatinneqarallassanersut oqaatigisinnaanagu pisortaanerup ilanngullugu oqaatigaa. Qarasaasiatigut ajornartorsiuteqarneq sammiinnarallassavarput. Tassa Namminersorlutik Oqartussat qitiusumik allaffeqarfiani qarasaasiani serverit ilaat unioqqutitsilluni iserfigineqarnerata kingunerisaanik kommunini pisortatigut ikiorsiissutinik nuussinissaminnut akimmisaartinneqarput. Kommuneqarfik Sermersuumi ikiorsiissutinik nuussiniarnerminni kinguaattoorlutik oqaatigereerpaat. Avannaata Kommuniani, Qeqqata Kommuniani, Kommune Kujallermilu ikiorsiissutinik pisariunerusumik ulluni kingullerni nuussisariaqartarnermik aamma ilaatigut kinguaattoortoqarpoq. Kujataani innuttaasut ikiorsiissutinik kommunimit ataasinngormat pereersimasussaagaluarput. Kommune Kujallermi tallimanngormat katersinneqarpugut tassa systemeq, økonomisystemimut, tassami banksystemimut akiliuteqarsinnaanerput ajutoortoq, taamaattumik aamma akiliuteqarneq bankikkut tallimanngormat tassa atorneqarsinnaanngitsoq. Avannaata Kommuniani aamma taamatut ilisimatinneqarput. Taavani pisortanit ikiorsiissutit, meeqqanut tapit, erninermusiat ineqarnikkullu tapiissutit pingaarnersiuinikkut pisariunerusumik suliarineqartut pisortaanerugallartup nassuiaatigaa. Tallimanngormat ingerlapparput tassa systemi oqarutta automatiskimik ingerlasartoq akiliinissamut. Taanna atornagu nammineq kisianni oqartarnitsitut manualimik tasterilluta akiligassat ingerlappagut. Pisoq Qeqqata Kommuniani aamma ulapititsivoq. Innuttaasummi kommunimit ikiorsiissutinik pisartagaqartut amerlapput, uanilu takuneqarsinnaasutut amerlanerpaat tassa 900-t missaanniittut pisortanit ikiorsiissutinik pisartagaqarput. Kommuneqarfik Sermersuumi innuttaasut ataasinngormat ikiorsiissutinik pisussaagaluit 22 suli ikiorsiissutinik pissarsinngitsut kiisalu aqagu sisamanngornermi ikiorsiissutinik pisussaraluit 200 pissarsinavianngikkallartut kommunimit ilisimatitsissutigineqarpoq. Namminersorlutik Oqartussat qarasaasiatigut ajutoornerisa kingorna systemit sunnerneqartut ataasinngormat aaqqinnissaat naatsorsuutaasimagaluarpoq. Sulili aaqqinngimmata allaanerusumik iliuuseqartariaqarsimallutik Kommune Kujallermi aningaasaqarnermut pisortap oqaatigaa. Ippassaq marlunngornikkut allatut ajornaqimmat immikkukajaaq uanga iliuuseqarsimavugut tassa Sermersuup kommuniatuulli tassa inuunisimaginnittoqarfimmi tunngassutillit akiligassat tassa oqaatigisinnaavara pensionit, meeqqanut akilersuutit, akiligassat taakkua ingerlassimavagut manuelt, tassa imaappoq webbanki atorlugu, økonomisystem avaqqullugu akilipallassimavagut, takusinnaagatsigit sivitsortoq taanna aaqqinnissaanut. Qarasaasiatigut ajutoorneq Kommune Qeqertalimmi innuttaasunut ikiorsiissutinik pisussanut sunniuteqarsimanngitsoq. Taamalu pilersaarutit malillugit ikiorsiissutinik nuussisoqartoq aningaasaqarnermut pisortap Nikolaj Odgaard Jensenip KNR-imut allakkatigut paasissutissiissutigaa. Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiata Tips aamma Lottomit ukioq manna Avannaata Qimussersuaqarneranut atugassaminnik 200.000 koruunit missaanik tapiiffigineqarnissamik qinnuteqaataat kultureqarnermut naalakkersuisup itigartippaa. KNQK-p ukiuni siuliini tapiiffigineqarnerminni piumasaqaatit malillugit naatsorsuutinit naalakkersuisoqarfimmut tunniussisannginnerat kultureqarnermut naalakkersuisup itigartitsinermini tunngavilersuutaanut ilaavoq. Qinnuteqarnerminni itigartinneqarput 2021-mi 2020-milu tapiiffigineqarsimanerminnut naatsorsuutaat takkussimanngimmata. Kultureqarnermut naalakkersuisoq Peter Olsen oqarpoq. KNQK-mi siulittaasup Michael Jeremiassenip ukiuni taakkunani pineqartuni siulittaasuunnginnami siulittaasuusimasoq Johan Olsen innersuuppaa. Johan Olsenilli KNR-imut oqarnera naapertorlugu taassuma naatsorsuutit pineqartut paarivai. Taakkua naalakkersuisoqarfimmut nassiutissallugit oqarpoq. Qaquguli taamaaliussanerluni oqaaseqarfigiumanngilaa. Kalaallit Nunaanni Politiit pillugit naammagittaalliuutit nammineerlutik 2023-mi suliarisarunnaassavaat. Politiit iliuuseqarnerat imaluunniit politiit ataatsimut naammagittaalliuutiginiaraanni politiit naammagittaalliuuteqarneq nammineerlutik suliarisaraluarpaat. Politiilli pillugit naammagittaalliortoqartillugu arlaannaanulluunniit attuumassuteqanngitsut suliarisalissagaat Inatsisartuni siunnersuutigineqarpoq. Tamanna Kalaallit Nunaanni Politiit Peqatigiiffiata siulittaasuata Bjørn Bjerregaardip nuannaarutigaa. Suliami aalajangersimasumi politiit taperserneqarpata innuttaasut ima eqqarsarsinnaalluarput. Ajunngilarmi politiit imminut misissuiffigipput, taamaattumillu annerusumik pisoqanngilaq. Arlaannaanulluunniit attuumassuteqanngitsut siunissami suliaqartalerpata pasilliinerit taama ittut pinngitsoortinneqarsinnaapput, Bjørn Bjerregaard KNR-imut oqarpoq. Una arnaq, tassa Cecilia Zinderowitz, Nukissiorfinni maajip aallaqqaataaniit pisortaaninngussaaq. Taamaalilluni Kasper Mondrup januaarip naanerani soraartoq kingoraartussanngorlugu. Naalakkersuisut taama nalunaaruteqarput. Cecilia Zinderowitz nunatsinni inunngorlunilu peroriartorsimavoq. Vestforbrændingimilu isumaqatigiissusiortut pisortaattut maani atorfeqarluni. Taamaalilluni aqutsinermi pilersuinikkut qulakkeerinninnermi, pitsanngorsaanermi, minguitsuutitsiniarnermi, sullitanik kiffartuussinermi kiisalu aningaasaqarnikkut aqutsinermi misilittagaqartoq Naalakkersuisut allapput. Nukissiorfiit sulisorpassuit pikkorissut peqatigalugit Kalaallit Nunaanni pitsaasumik ineriartorteqataanissaq qilanaarivara. Kalaallit Nunaat tamakkerlugu pilersuinikkut patajaallisaanissamut suliassaqarpoq pingaarutilerujussuarmik. Suliassaq taanna pimoorullugu sukataarutiginissaanut piareersimavunga, Cecilia Zinderowitz tusagassiorfinnut nalunaarummi ilaatigut taama oqarpoq. Tasiilami nunaqarfiinilu ilinniartitsisussaaleqisoqarpoq, ilinniartitsisummi 40 amigaatigineqaramik. Tasiilami Alivarpimmi ilinniartitsisunik 22-nik ilinniartitsisussaaleqisoqarpoq. Ilinniartitsisussaaleqinerullu atuartunut eqquinerlunnissaa angajoqqaajusut ernumatigaa. Aamma Tasiilami Alivarpimmi pisortap Jørgen Holbækip ilinniartitsisussaaleqineq unammillernartoqartippaa. Qamani tassa Tasiilami Alivarpimmi ilinniarsimasunik ilinniartitsisussaaleqipput. Tamanna angajoqqaajusup Aaron Jonathansenip pingasunik atuartuutillip ernummatigaa. Naterpiilitta taakkua Alivarnerat qappasissusaa appariaqqutsisarnissaa naatsorsuuliisinnaarparput taaminna ilinniartitsisuni taaminna amerlalilinni amigaateqartaqaannarpat tamanna angajoqqaasuutullu uagut agorsaartinnaanngaveqqisarparput. Kisimili ernumanani Aaron Jonathansen oqaluttuarpoq. Isuaraartoqarnitsaa kissaaliuarput uangaannaanngimmat taaminna ernumassuleqartoq. Taamaammat iliuuseqartoqarnitsaa tamatta kissaaliinaraluarpoq, iluarsiattanitsaa tuaani saaraatsappat. Taamaanngippat ilimagisinnaavara ukiuni aggersuni ilungersunaqaartuni eertaloqarnitsaa maani Tasiilami Alivarpimmi eertaleqarumaartoq. Tasiilami Alivarpimmi ilinniartitsisut katillugit 62-iupput. Taakkua pingajorarterutaat tiimileriupput. Pingajorarterutaalu Danmarkimeersuullutik. Ilinniartitsisulli 22 amigaatigineqarneri Alivarpimmi pisortap atuartitsinerup pitsaassusaanut kinguneqartartoq oqaatigaa. Altså, det er jo klart, at når man Ilinniartitsisut taama amerlatigisut amigaatigineqartillugit atuartitsinerup pitsaassusaa soorunami eqqorneqartarpoq. Tasiilami nunaqarfiinilu ilinniartitsisut katillugit 40 amigaatigineqarput. Angajoqqaallu ilinniartitsisussaaleqineq pillugu ernumammata Tasiilami Alivarpimmi pisortap paasisinnaalluarnerarpai. Altså, skolen er en vigtig Atuarfik pingaaruteqarpoq, soraarummeernermik kulturikkut inuiaqatigiinni pingaaruteqarnerpaavoq. Tamanna pissusissamisut ingerlanngippat inatsisillu malillugit tunniussaqarsinnaanngippat taava paasinarpoq meeraarisap ingerlariaqqilluarsinnaanerata upperinissaa ajornakusuussasoq. Ilinniartitsisussaaleqiuartoqassappallu siunissamut kingunerluttussaasoq pingasunik atuartuutillip oqaatigaa. Soorunami ernumanangaatsiarpoq taamani inissisimanerat, aamma vikariinnangaanni tiimilerinik eertaleqarnera, angajoqqaasuutullu uagut ernumassuliuarput annertukaarami aamma mersortaluarpianinngaanniit eertaqqittartut Tasiilami amerlanngitsoq. Taamaammat taamani ilungersunartuilimi eertaleqaqqinnera suli ernumanartuilumi inissiartuinnarpoq. Ittoqqortoormiit aamma ilinniartitsisussaaleqiffiunikuuvoq. Ittoqqortoormiulli atuarfiani aqutsisut nunagisa qimannagu ilinniartitsisunngorniarsinnaaneq eqqutereeraallu ilinniartitsisussaaleqineq qaangerneqarnikuusoq Kommuneqarfik Sermersuumi atuarfeqarnermut pisortap Rikke Grønvoldip KNR-imut oqaatigaa. KNAPK aamma Royal Greenland nipisat suaat pillugit isumaqatiginninniaraluarneranni imminnut ungasissorujussuusut paasinarsivoq. KNAPK kiilumut 53 kroninik akeqartitsinissamik piumasaqaateqarnerarpoq. Royal Greenlandili 22 kroniinnarnik tunisinnaanerarluni. Aamma tonsit qassit tunineqarsinnaanerat assortuussutigineqarpoq. Kujataani aalisartut arnarlunniarneq aallartissagamikku siulliullutik nipisat suaanik aqaguagumiit tunisisinnaanngortussaagaluartut KNAPK Royal Greenlandilu kiilumut aki tonsillu qassit tunineqarsinnaanerannik isumaqatigiissuteqarsinnaanngitsut KNAPK-p siulittaasuata uppernarsarpaa. Tassa taamaappoq suli nikeriartoqanngilaq. Illuatungeriit imminnut ungasissorujussuartut inissisimasut paasinarsivoq. Nipisat suaat kiilumut 53 koruuneqartinneqarnissaanik KNAPK piumasaqarnerarpoq. Royal Greenlandillu kiilumut 22 koruuneqartitsinissani isumaqatiginninniarneqanngitsumik aalajangiutereersimagaa KNAPK-p siulittaasua isumaqarpoq. Nikingassut 31 koruuniugaluartoq piviusarsiortumik piumasaqaateqarsimallutik Nikkulaat Jeremiassen isumaqarpoq. Naapertuutitut isigaarput. Isumaqatiginninniarnermi qanorluunniit immitsinnut naaperiarsinnaavoq kisianni taannaluunniit pinikuunngilaq. Nipisat suaat kiilumut qanoq akeqartinniarneqarnerat kisimi isumaqatiginngissutaanngilaq. Nunarput tamakkerlugu nipisat suaat ukiumut pisassiissutit katillugit 1470 tonsiupput. Royal Greenlandip taakkua affaasa missaat tassa 750 tonsit taamaallaat tunineqarsinnaanerat neqeroorutigisimammassuk KNAPK-miit aamma akueriuminaatinneqarpoq. Taannalu qaffaata aalisartunut pingaarutilerujussuaq Royal Greenlandimik atorluarneqarani 750 tonsit missaannaat tigorusuppaat uffalu marloriaatipajaajugaluartoq. Royal Greenlandip piginnittuinut tassa Naalakkersuisunut Inatsisartullu aalisarnermut piniarnermullu ataatsimiititaliaanut KNAPK saaffiginnissuteqarnerarpoq. Siullermik Naalakkersuisunut taamatut allagaqarpugut taavalu aappaattut Inatsisartut aalisarnermut piniarnermullu ataatsimiititaliai saqqummiuigagut killiffitsinnik. Inatsisartut aalisarnermut piniarnermullu ataatsimiititaliaani siulittaasoq Jens Napaattooq KNAPK-miit saaffigineqarsimanerminnik uppernarsaavoq. Akitigut akulerussinnaanngilagut kisianni miseqatissaanngilaq ilungersunartumik maannaanngitsumillu inuiaqatigiit aalisarnikkut killiffeqarput taannalu aamma politikkikkut nalilersoqqittariaqartut ilalerpasippaat. KNAPK qanoq ingerlariaqqissanerluni aamma suli aalajangiussaqarsimanngilaq. Siunnersuisoqatigiit ataatsimeereerpata saqqummiumaarput. Qaqugu? Oqaatigisinnaanngilaq. Royal Greenlandip tusagassiuutit aqqutigalugit isumaqatiginninniarnissani kissaatiginngikkaa suliffeqarfissuarmi attaveqaqatigiinnermut pisortap Masaana Egedep allakkatigut akissuteqaatigaa. Kiilumut 22 koruuneqartitsinissaq Royal Greenlandimiit aamma suli aalajangiussimaneqartoq. Aalisakkeriviilli allat qanoq akeqartitsisinnaanersut takulaariarlugu nalimmassaasoqarsinnaanera periarfissaasoq Masaana Egede aamma allappoq. Nuummi siorna novembarip naanerani decembarillu aallartinnerani innaallagiaruttaqattaallarmat amerlaqisut eqqaamassagunarpaat. Qamittoortoqartaarneratali kingunerisaani qaammatit qulingiluat kingorna tassa aggustimi Nuummi ernisussiortut amerlanerusunik inunngortoqarsinnaanissaat naatsorsuutigaat, aviisi Sermitsiaq allappoq. Nuummi siorna innaallagiaruttoorneq pimmat qamittoorneq siulleq nalunaaquttap akunnerini 18-inik sivisussuseqarpoq. Kabelimmi erngup nukinganik imaluunniit erngup nukinganik innaallagissiorfimmut utoqqarmiunut Kangerluarsunnguanoortunut taamani ajutooqqapput. Qamittoornermilu Nuummiut sulerisimaneri nunatsinni peqqinnissaqarfimmi ernisussiortut pisortaanerigallagaata Aniinaq Villisenip eqqoriarsinnaanerarpaa. Nuummi januaarimi ernisussat nalunaarsorneqartarneranni 20-niit 25-nut nalinginnaasuugaluarput. Kisianni ukioq manna 35-niit 40-nut amerlassuseqarput. Taamaammat illoqarfiup qaminganerani susoqarsimasinnaasoq eqqoriarsinnaavara, Anina Willesen Sermitsiamut oqarpoq. Nuummili qamittoornerup kingunerisaanik meerartaartussat amerlanerit kisiat maluginianngilaa. Piffissarmi alla, tassa aprilimi maajimilu inunngortut pisarnermit amerlanerusartut misilittakkat takutikkaat ernisussiortut pisortariallagaata maluginiarpaa. Tassa aprilimi aamma maajimi ernisussat tassaasarput ukiaanerani tuttunniarfiup nalaani, tassa aggustimi septembarimilu naartulersimasut. Oqaatigineqartarpoq Qaqqamoorneq Qamingaarnerlu kalaallit kulturisa ilagigaat, aamma kulturi taakku ajoriinnagassaagunanngillat. Unnummut Qanorooq tamaat killeqarpoq, qujavugut isiginnaaravit, unnussiorluaritsi.